Malawian Camera. Good morning, Madzikbanji Cliff Chinyama. Obeda akuti MCB apapa ndithu yabalalika. Sadziwika sopano kuti MCP panopa now yabalalika MCP. Ndikunena chifukwa chani? Richard Chimwendo Banda pamene watulusa mawu poyera kumanena kuti iyeyo sakupanga support age bill, ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo Richard Chimwendo Banda komwe muli inuko munimve, iniyo ndinu achisiro. Ngati pali munthu number 1 amene mwabalalisa chipani cha MCP kufikira mmene chilili panopa, ndiye ndinuyo Richard Chimwendo Banda. Inuyo Richard Chimwendo Banda munapanga meeting, munapanga organize meeting kupereka ndalama kwa anthu kuti apange support age bill molumikizana ndi Jesse Kabwira, and meeting imene inapangikira ku Mulambe Lodge ku area 46 ku Kota pa Petroda. Lero mukabwere poyera kumana kuti inuyo kumakatulusa pakamwa panupo mawu onena kuti simukupanga promote age bill, mukufuna Peter Mutharika muime naye mungwese. Are you serious? Ngwauza amalawi mutaona kuti zinthu zakanika, mutaona kuti sogolo zilibe ni mitu yomwe za age bill. Lero ndikukabwera kumafuna kuzichapa kukhala munthu wa clean kunena kuti za age bill simumaziziyo. I think nimaona ngati kukula kwa mutu uko kuti iniyo muli ndi nzeru nthawi nake mwina aloka mzimu kwa Mulungu, kapena iwe Chimwendo Banda ukamakhala mu galimoto muja kumamvera nyimbo za Mulungu, nimaona ngati kuti nthawi nake umakhala pansi ndikuwerenga Baibulo. Zonsezi chende kuti umapanga kungofuna iwe kuzitani kuti kuziphimba anthu azikuona ngati kuti you are holy. Ndino anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndino anthu omvesa chisoni. Lelo zatina, lelo mukuona palibe sogolo, lelo mukuona kuti APM anthu amukondesesa, mukuona kuti za age bill sizitheka, ndiye lero mwabwerano ndi plan omanena kuti piche nefeti kufuna kuti aime waziputa dala tithane naye. Richard Chimwendo Banda. Amalawi tusiyana. Amalawi siyana. Kunja kunaja panopa anthu anazindikira. Anthu zinthu zachibwana sakutani kuti sakusekerera. Vomerezani ndipo kanakhala munthu wanzeru iwe Chimwendo Banda ukanangokhala pe za age bill osazitani kuti osazinena. Chifukwa za age bill zomwe kunenazo ife tinazo ma video tinawonso zonse unkalumikizana nazo anthu. Tikuyalusa poyera. Ndrama zonse zomwe iweza wapereka kupanga promote age bill ife tikuziziwa. Ndiye lero ukuona kuti sizingatheke ndipo zilibe sogolo, ndiye kukabwera poyera kuti Peter Mutharika anthu amene apanga za age bill mupana kaya nokha mupana. Ndipo anyamataja panonso akonzekera zokuti akuyaluse, akonzekeranso kuti maaudio yonso akutani kuti ayambe kuaponya. Zonse zomwe malankhulana iweyo ndi anyamata amene afuna kupanga za age bill abwera nazo poyera uyaluka. Osamalankhula mwandithe. Ndiwe amene umapanga promote zimene zichazo ndi Jesse Kabwira. Ndiye lero ukafuna kuchenjera kumakanena kuti anthu ena ake sizitheka zimenezo, mukuukirana nokha. Zinthu zavutatu. Sanje tuchitipa ndifuna ndikuuze iwe Richard Chimwendo Banda andi munthu amene ukumugwirisa ntchito kumantchula kuti Peter Mutharika simungalimbane naye, ndi zimenezo ndi bodza number 1. Chifukwa kuti misonkhano yanu yonse
Campaign yanu manifesto panopa ali mkamwa mwanu ndi against Peter Mutharika. Noti manifesto onena kuti amalawi muzapangira chani. Zomwe zikudziwikiratu kuti munthu amene simungapite kukalankhula za president wina, simungamalize msonkhano opanda kutchula Peter Mutharika. Kumeneko ndikumuda kumuopa. Chifani chanu chijayo chomwe mukunena kuti ndi president cha dziko lija mmachika pasogolo ija sichingakapule kanthu ndi chani kuti ndi Peter Mutharika. Chifani chimene chinachekeniridwa 2020 ndi Malemu Saulos Chilima. Nchifukwa munaona zinthu zinakhala ntu Saulos Chilima kulibe chidude ichi chamachitenga mukuti chimayiko uso chaza chalibe mlandu chimanguvina pena paliponse chimunthu cha misala chicha sichingakupaseni mavodolo pang'ono kumunena kuti mwaphatikizana ndi chipani kunena kuti ochaza chalibe mlandu. Munthu ozungulira mutu ngati amene ochaye muona ngati angankhulupirire Malawi munonda. Munthu amene angankhulupirire Malawi munomo kumanena kuti ayi tikukavotera yejeni MCP chifukwa chokuti Michael Osi ali mu MCP kapena apanga mgwirizano ndi MCP. Munthu opusa ngati amene angapezeke mdziko muno. Mnyamata opusa ngati amene angapezeke mdziko muno. Basi kumakhala mazilimbisa mtima basi umagawa anthu achawo manena kuti yena apite uku yena apite uku nkhani yake yonena kuti azioneka ngati kuti Michael Osi ali ndi anthu. Zopusa. Ngati so pali munthu number 1 kaya mukamakhala kumakupusisani, kaya mukamakhala kumakuuzani mfundo kuti ndili ndi gulu, kaya mukamapanga timaplan anu matipanga demonstrate kwa Malawi kumaona ngati kuti Michael Osi ali ndi gulu, chikhalireni anthu amene apezeka kwa Michael Osi ali ndi nsalu ziwiri, ali ndi ma-t-shirt awiri, ali ndi zipewa ziwiri. China cha MCP, china cha ochaza chalibe mlandu. Mukuona ngati Malawi sakuziwa? Anthu ake ati. Ngati kumapezeka anthu ena ku msonkhano wa Michael Osi apadera ndi amene akungopita kukamudyera chifukwa chakumudziwa kuti Michael Osi si politician. Michael Osi zake zomwe zija zomafuna umangozionesera kwa anthu ngati kuti amapanga kanthu mwina nkumakana tigawa ti ma 5 kg yake tija tima floze tija tamuona kugawa tija muone panthawi apa akolola anthu mwina macha akamayandikira kokolola kuti fa kampeni itisegulidwa mwina ache anthu tiyimanga tochepa tomwe atipeze mminda mutilipo mukaonenso nkhani wache ngati ukhale ndi anthu apitira kuvutika kaya. Ndiye inuyo Richard Chimwendo Banda musapusise Amalawi. Inuyo ndi amene mnali mmodzi amene mmapanga promote kupanga support Ejibiru. Zira kukanikani munatulukamo ndi mmene mukubwera mukutani kuti mukulankhula poyera apa chifukwa zakuti nini kuti zakukanikani mwazunikira kuti Amalawi ayima nganganga zoti Ejibiru ijayo singatani kuti singatheke mwaziwaso kuti Ejibiru ijayo itha kuyambisa ziwawa nchifukwa mukubwera poyera kumaoneka ngati kuti inuyo munalibe kapena inuyo sizikukhuzani. Omvesa chisoni Richard Chimwendo Banda. Andiso anthu amene akumvera kuijeni ku MCP kwako achita kuzuwa kunena kuti iweyo ndi nthera kuwiri amene umafuna kuwapwetekesa anthu acha. Ndiye iweyo Chimwendo Banda lero kumakaoneka ngati suinawo limodzi pamene mungatengerepo phunziro anthu amene amati kuti akamakupasani ndalama nkumatani kodi nkumaleleruka kumafuna kumatumikira zinthu zona kuti muyambana ndi anthu phunziro ndiliro kuti Chimwendo Banda ndi uchabwera poyera uchayo chikhaleni mukuziwa kuti Chimwendo Banda ndi amene amatani kuti amapanga promote ijeni za Ejibiru ndi nzake Jessica Bwira kumazitenga ngati iwo lero ati akuoneka ngati madolo kumakana khala ngati sakuzitani kuti sakuziziwa. Nonsense. 2025 inoyo ngati simuvula kabudula inoyo ku MCP ko chifukwa ndikuonani ilo anthu mukuvula kabudula ku MCP ko fa mwapengeratu palibe chinthu china chilichonse chomwe inoyo mukuchitani kuti mukuchiona kuti chikuthandizani kugwira apa zikukanika nchifukwa mungolankhulano ngati amisala chomwe mwalankhula zulo mukuchiwala lero mukalankhula zinthu zina akukhwekhwerezani Peter Mutharika ndiponso sizafikaso ka agent 1 koloko nzakhala kuti athana nanu kalekale Peter Mutharika. Malawi Camera.
camera.